Rimeikapta khamataiya paobing. TKS na thānda Tangkhulwui CSO bingna aja mass rally ngahotdalei. Society for Indigenous Culture and Environment na aya DDA Training Hall li awareness program akha khuikāmi haira. Fourth Winter Open Basketball Tournament Sacred Heart Higher Secondary School, Hungpung, Ukhrul District li haophok haira. Leikhyang thor, aja The Tangkhul Express wui pao, Okcharphi A Jahongna pāmidalei, paobing meisaina nganāngarumsa. TKS na thānda Tangkhulwui CSO bingna aja mass rally ngahotdalei. Mon District li shokkahai mi yumkathat otshot chili maringkaphā phongkashok kala AFSPA hi thaklāk eina khuishokmi khavai kapowui mass rally zatki kajina. Nagawui longnaobing, Naga Students Federation, All Naga Students Association, ANSAM, UNC, NWU, NBMHRS kala district kachivawui kathānabingna ngarummira. Tangkhul rijumnao saikora khanganui kharar matheila, ichichāwui ot mangā nothāhaida, ithumwui mashunrinwui rairei hili katongana rāngarummiserlu kaji hi saklāk eina podalei. Atamna ngathor pung 11:30 kala apamna Tungrei Junction kala Kharasom Junction wui eina zatphoklaga Tangkhul Long Ground li kaziprumra. Rākhara MLA election wui maramli phaptākhamei khuirāmi khavai Society for Indigenous Culture and Environment na aya DDA Training Hall li awareness program akha khuikāmi haira. Rānyei chili DDA wui former Executive Director Reverend Dr. YL Mingthing kala Manipur High Court wui Senior Advocate Daniel Ramsan anina matuimiya. TNL Vice President Tuisem Kamkara, Zingtun Longphang President Yurthing Kasarla program chili sharuk khuiya. MLA election hili ithum Vareshiwui ningai ningphun maramli YL Mingthingna matuimida, Vare kazanga miyur china ringkaphā samphangki kajina kaji maramli kasatsangmiya. Ithumwui shongkhar kayāng khareili ningkachot maikashi, kakhekwui khon mashāngasaklu. Iram chānrei iram khoreili khangacheewui akhon mashāngasakla, ringkaphā khalei tharan, ithumwui Varivara china mungda leida khuira kala chikathā stage chili vote sangra kaji hi hānga. Tangkhul katenaolala, Vareshi katenaolala, ringphāsak mathānthup eina okthui kapaiya situation semkakāpa chili, chikathā government li seihā sāmi, chikathā party li katomra da hāngsanga. Kachikathāli MLA kapangkara kaji maramli Daniel Ramsanna matuimida, India eina Naganaobing lui thari ngateiya kaji hāngda, Article 371C maramli hāngchitheiya. 1972 kumwui eina zatkaphok Article 371C hi zatna sālala khiwui vang eina Meiteinaobingna reimeihao shāngmeihao khala, kaphungnaobingwui ngateihāng eina election sālaga chili kakābingwui shim leira kala committee akha semra, assembly zangkhavai athumna athumwui ningkachāng law semkhuipaira kala Governor li kum kachida kashok kazang administrative report mira, kala chi Governor na President li mira, President na kasaka executive action eina tangda direct kaphungnaobingwui vang phākhavai order shokkapaina da hāngchitheiya. Chithāilala khiwui vang athumna reisangmeihao khala kaji Daniel Ramsanna khangahān sai. Municipality Act 1995 khaleiwui vang reisang shāngmei kahaina. Athumva mapomana kha Act chiwui athishurda reikasang khuikharāna. Act leihaiakha reikasangva khuirā phalunghaora kaji hāngda Act semsa kaji MLA bingli katomra kala vote miki kajina da Senior Advocate china hānga. Fourth Winter Open Basketball Tournament Sacred Heart Higher Secondary School, Hungpung, Ukhrul District li haophok haira. Tournament chili team 10na sharuk khuidalei. Rise and Change kaji hina tuikui sāda basketball ngahān chi Wilders Club eina NYKs Ukhrulna makhok khamina. Tournament chili SHC Parish Priest Reverend Father Mayonbam Gabriel, Sericulture wui Retired Deputy Director CM Paul, Sudeva Delhi FC wui coach Ngaraipam Kasombung athumla special guest sāda vāzanga. Kala Ukhrul District Sports Association, Ukhrul District Badminton Association, Ukhrul District Volleyball Association, All Tangkhul Football Players Association bing hila rānei chili vāzanga. Wilders Club wui President Ngachonmi DS na welcome address mi kala artist Chinaoso AS na shāngmayā kapingna special performance miya. Winter Open Basketball Tournament chi haophok khami eina ngasoda maso eina special guest bing china team inspection la vāsāya. Dr. Kasomhung Lumthing rānei chili marāzangrar thuda awui gahara Dr. Soreingam Dr. Lumthing wui message pāmida Wilders Club kala players bing chili congratulate sāya. Sports li kazang hina confidence, self-esteem khalei kala fitness khuirāra la teamwork zangda meaningful relationships khuikharāwui kaphā hāngda khayui makhayui hina khamatai maningla participation ngahānli zangda khalei china khamataiyana kaji hānga. Ithumwui apamli mathāda mangayaorang kaji basketball hi kapangkhuida mathāsang khavai sāda khalei Wilders Club li Dr. Soreingam na sokhangai phongshoka. Rise and Change tuikui hili ngarumsangda Rise and Change for Better Health chi ngasakngaiya da Dr. china hānga. Corona eina thida khalei kachungava morbidity kazāt kakazānaona kaji hāngda kala ithum sports eina physically, mentally healthy sālāk eina okthui kapaina da hānga. Dr. Soreingam na zingkum khani corona kakazā ngahārā kahaili sports li kazatnao corona kakazā paksāda maleimana da hānga. Basketball tournament hina club chi chuikhamei thak kakā samphangranu kala state and national level li affiliate kasā District Level Basketball Association ngasāranu kajila ana hāngsanga. Fourth Winter Open Basketball Tournament li aya ngareo kahai match bingwui score, Ukhrul District wui Vikings na 25, Imphal wui Ace na 35, Ihao Warriors na 43, Model Club Imphal na 33, Churachandpur wui Lamkao Hoopers na 50, Ukhrul District wui Hotshot na 26 eina leidalei. NDB Public Health Engineering Department wui azingli Water Supply Scheme wui foundation stone Chingjaroi Khullen Ukhrul li aya Chingai MLA Khashim Vashum na shunmihaira. Chingjaroi Khullen hi tara sakmeikap kaji apam ngasāya kala zur kanrei kachāng atam mathei makhaila ngathorthak thuilaga kongranaowui eina tara vāta vākatā hi kasāngkha rākahaina. Chingjaroi Khullen lila shimshimli tara rātāhaora kajiwui ringkaphā ningkashi phongshokta MLA Khashim Vashum li atam kachida seihā kasā eina katomi chingra kajila phongshokhaira. Ajawui hi election campaign maningmana kha foundation stone shunmi kahaiwui ringkaphā ngarumkhavai rākazangna kajila ali ngayur kazatbingna phongshoka. NPF zangki kaji mahuināranga atam leifaya ithumwui ngalei hi NPF maningla party kateina mangatangkhuirarmara kaji hi BJP ADC intending candidate NPF li rākazangbingna hāngsang ngaroka jiya. Ukhrul District NPF Unit President Wungnaoshang A Shimreina rānei chili hānga, ithum Naga miyur hi khiwui vang chotrashum haokhala kaji hi khangahān sāda, ithum Naga miyur hi khokkha sāhaikha, ithumwui ningkhān eina okthuilākra kaji hi hānga. Ithum khokkha sāsa thuikahai atam ceasefire kailaga, kathāda Indian shipaina rekrek sākhala ithum atam leilakha machukkhuisa kaji hānga. Teolāk kahai Naga miyur hili Varena leishida leiya kaji kasatsangda, Nagawui thotchanla pheichitheiya kala ithum saikora seihā sākazakzakta yurli katomluishitsa kajila hāngsanga. MLA Khashim Vashumna Chingjaroi Khullenli sāmikahai pheichitheida ngareophung PMGYS shongfa, RKL playground, waiting shed, toilet, RKL water, permanent stage 50%, wardam upgrade sākhami kala water supply scheme khuirākhami hikathā hi zanga jiya. MLA Khashim Vashumna Chingjaroi Khunoulila vāzanga jiya. Teolāk kahai kha hikathālila MLA akhana hunkhawui vang shimzun rāsākhamiwui vang ningshilāk haira kaji hi Khashim kala NPF party li khawui headman na ningkashi phongshoka. Khangatei khikha masāmirar sālala, kashap khuishoklaga, tara hi naramlila khuiungmi khavai sālākra da MLA Khashimna hānga. Kala khareli katommi kahai thāda ajawui election lila katommi luishitlu kajila hāngsanga. Term akha MLA phunglaga kui masākhangasak hi Chingjaroi Khunou manga, Chingjaroi Khunou hina smart sāmeithuiya kajila MLA china phongshoka. Chingjaroi CV li worshim semkhavai building kathar akhawui foundation stone shunkahaila lanmihaira. Meithing phungkhavai kilometer 2 kakāwui shongfa semkhavaila foundation stone MLA Khashimna shunmihaira. Shim shimli tara vāshungkhavai sāmihailaga aja rāshungda leikashi machātheilākla new building foundation stone shunmi kahaiwui vangla headman na samkaphang tui khamili ningkashi phongshoka. Thuikahai election li Chingjaroi CV wui 80% na Khashim Vashumli katommi kahai chi ningshi kachangkhatta kaji hi hāngda, rākhara election lila akhashimang katommi luishitlu kajila Vashumna poya. BJP Ukhrul District ST Morcha President Hobson Horam eina ADC BJP intending candidate Leotharmi Raikhan NPF li rāzanghaira jiya. Phungchamli Shimreishang Maidonphi Park wui katharuka Raising Day aya mayonhaira. Rani chili Central Public Works Development Engineer Wungpam Raikhan na maso sā, UDC RMS Livelihood and Natural Resource wui Manager Somipam Longleng na khayao kala Phungchamwui Headman Wungnaongam Horam na Functional President sāda vāzanga. Building on a Rich Legacy kaji hina tuikui sāda Raising Day rani chi Yangreiram Beautification Society, YPS na rani sāmiya kala khareli mi 39 na haokaphokna jiya. YPS convener Rathing Horam na rani chili hānga, Shimreishang Maidonphi Park hi PYS na maintain sākhamina, kha sāda khaleiva Phungcham khana sāda khaleina, khana mayāmida park hi semkakāna kaji hāngda rāzangkahaibingli ningkashi miya. Wungpam Raikhanli Phungcham khana kachonla ngavaimiya. Phungcham atung azingtang Parei Kahar Longna rani chili haola kala pheichakla sāchitheiya. Yangreiram Beautification Society na Shimreishang Maidonphi Park hithāda mathālāk eina yangsangmida khalei hiwui vang Phungcham Headman Wungnaongam Horam na ningkashi phongshoka. Rākhara election hili Wungpam Raikhanwui vang sokhami khamahai ngasāranu kaji hi Paoreiwui Chairman Robust Pheireina rani chili hāngsanga. Awo ayina haimi kahai khararchan chi ara ithumna mayonki kajina da YPS li ningkashi miya. Phumhaida khalei lan hili ithum mathāda shichin theisa kajila hāngda aja hikathā contribution hi YPS mangli machihānla ithum mi avavana sharuk khuisersa kajila Pheireina hāngsanga. Phungcham chāmeithui kaji pam sāhaokida tourist spot apam mathālāk eina akha sāngasakngaiya da khayao Somipam Longlengna hānga. Chithāda ram hili guest house kala dukan hikathā mathālāk eina haida ram hi tharzari eina plan sāngasakngaiya kajila hānga. Awo ayiwui khararchan mashimānla park haimida khalei hili ningyāng khaung ringkaphā Wungpam Raikhanna phongshoka. Ara Phungcham hiya tourism pam akha sāhaokida development mathālāk eina khuirāda park hili ayarwui mi yaothui kharā tharan ithumwui economic reisanghaora kajila hāngsanga. Aja park hithāda semhaida khalei hi khateonaya hili hakkhamei sākhuisa kajila Raikhanna hāngsanga. Kala park hili footpath, toilet hikathā hila semphalungra la thingrong hikathā hila lingsangsa kajila Raikhanna hānga. Wungpam Raikhanna pheisā einala ngachonmihaira jiya. Shimreishang Maidonphi Park wui katharuka Raising Day khamayon chili Timrum Shon Yarnao Tarungla tharkat kāmihaira. Aya Lamlai Khunou L Hanjamphung khali chingri maholāk eina sokhami rani mayonhaira da Lamlai Khunou Village Authority wui letterhead azingli Headman P Mahangmina shoi kasā press statement akha mishoka. Chili kahāng National Judiciary Court NJC wui order 15 November 2021 li honour kasā sāda sokhami rani hi singkakāna jiya. Lamlai Hanjamphung village hi 1952 li SDO Tiangkham MISC case number 945 of 1952 kala Z Phaningshang Hereditary Headman Lamlai Tangkhul wui acknowledgement of 1969 athishurda P Mahangmi, son of late P Yangnaoba na aja rāshungda awunga sārāda khaleina da press statement china hānga. Thawaichao Hungpung Young Students Organization na kum shirinda khamayon Shomi Memorial Sports Meet aya mayonphok haira. Hangtharukda khamate Shomi Memorial Sports Meet haokaphok ranye hi Supreme Court Advocate CM Kennedy na maso sāmiya. Ngareo ngahān chili team 19na sharuk khuida lei kala ngareo ngahān khuikāda khaleibing chiya senior eina under 14 kānchuithei, shanao eina mayarnao volleyball kala marathon hibing ngahānki kajina. Shomi Memorial Sports Meet hi ajawui tarik 27 thang kupsangki kajina. Ngahān chiwui valedictory ranyeli Department of Atomic Energy wui Junior Scientist Reuben Khabai na maso sāmira jiya. Yarui saikorana sports meet chili kakatom sāda rāyangmiser khavai thaisona ngahotda lei. Lei sāda khaleibingli COVID-19 mimaoli chekachin masuita khavai sāda Tangkhul Leisak Long executive bingna lei kasānaobingli mask eina hand sanitizer yaomiluishit haira. Chekachin eina ngasoda saikorana mathāmeida ningsangmeida lei sāngaroksersa kaji hi Leisak Longna hānga. Ukhrul Town wui traffic police li ngachon khavai ADC na youth volunteers haimi haira. Ukhrul Autonomous District Council wui azingli Small Town Committee na Kachir Trust li ngashikda youth volunteers maga traffic management li ngachon khavai kapangsang kahaina. Traffic Police Officer Barnabas Jahansing Chamroy, OSD SDC Ukhrul, staff zangda ADC Office Complex Phungreitang Ukhrul li aya Ukhrul ADC Caretaker Chairman Dr. Yaronsho Ngulungna traffic volunteers bingwui ot ngarut haophok ngasak haira. Dr. Yaronsho na ranye chili kahāng, Ukhrul Town li ara gari mashingla chungsangmei kharhao kala private garibing apam machāla shongkharli ngasam kahai hikathā hina massive traffic ngazishun ngasak haira. Chiwui vang Kachir Trust Ukhrul wui volunteer bingli hokhuilaga athumna Ukhrul Town alungli gari park kasā hili matailak eina yangsangmira ji. Parking fees la leira kala chi traffic volunteers bingwui expenditures cover sāshap khuira ji. Saikorawui phākhavai kala safety wui vang phaningngarokda Ukhrul District wui ruichumnaobingna traffic rules kathar hili cooperate kasāmilu da Dr. Yaronsho na hāngsanga. Small Town Committee na traffic wui vang sāda khalei hili Shine Ukhrul da hoya. Aruihon phanit nganai haoda Ukhrul Town ngazimei kharda leida khalei hili traffic yangsangmiki kaji kasāna. Kha Shine Ukhrul Drive hi temporary measure ngasāsālala phanit atamwui vang mang maningla traffic angaret mamathāmeiranglakha eina tangda sāvāra ji. Traffic yangkasang maram leila kala ain makashurbingli khanganang eina maningla kaphā eina kathāda tamkhuingasakra kaji pongli aya volunteer bing chili District Traffic Police Officer Barnabas na hāngchithei haira. Achonthang Imphal East Lamlong Bazar li bomb khangok chili MNRF group wui pāng mazangmana kaji hi group chiwui Info and Publicity Secretary Rex Kashungna tharkhami mida lei. Lamlong Keithel li bomb ngokda pharmacy akha marlak eina sākaza chiwui otyur ari arai tarākha chuida haola chiwui ngalemshim dukan la sāza kahaina jiya. Otshot chi MNRF group na marāwa da ningmongda pao zat kasāna. Kha chili MNRF wui pāng mazangmana, group chiva chikathā ot masāmana da group chiwui Info and Publicity wui shong eina aya tharkhami mishok haira. BJP State Unit wui campaign Eiki Imung BJP ki Imung aya haophok haira. Nitiyaipat Chuthekli kasā ranye akhali campaign chi BJP State Unit President A Sharda Devi na launch sāmiya. Eiki Imung BJP ki Imung kaji campaign hi Manipur wui shimlak saikora Saffron Party chiwui mana kaji ningai eina haokaphokna jiya. Chief Minister zangda BJP wui minister bing kala MLA bingna ichichāwui constituencies li khalei shimkhurbingli campaign hiwui eina vāshung khavai sāra jiya. BJP na kathān sorkarna sākahai ot mangāwui report card eina ngasoda Chief Minister na khami congratulatory note yaruili yaovāra da Sharda Devi na hānga. BJP wui message nganākhui khangaibingna phone number 7878786060 li missed call mivāpaira ji. Manipur hi ara reikasang hakkasangwui shongfali zatdalei kaji hāngda state sorkarna innovation, integration kala infrastructure li focus sādalei da BJP li katom mikhavai poya. Aya Ukhrul District li COVID positive mi akhala masamphangmana da DSO report samphanga. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi 1888 kashung kahaina. Achonthang eina tangda Ukhrul District li COVID kakazā mi kathum arishangli ngahādalei jiya. Latluida khamataiya paobing. TKS na thānda Tangkhulwui CSO bingna aja mass rally ngahotdalei. Society for Indigenous Culture and Environment na aya DDA Training Hall li awareness program akha khuikāmi haira. Fourth Winter Open Basketball Tournament Sacred Heart Higher Secondary School, Hungpung, Ukhrul District li haophok haira. Shirat khami chānpao samphangrumda khalei ahupvali saikhangayāya zimiksho ngasāserranu.